Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn mông anai mơi tơbiă rai pơ rơngiao. Hlơr čar Thái anai. Anŭn mơi dŏ čar Thái anai lu tơlơi ayŏng adơi ta hmâo tơlơi rơngot, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơƀah kơnap, yua dah hăng tơlơi hơdip ayŏng adơi met wa. Anŭn ti kâo pô lu ayŏng adơi ta, đa hiư̆m mă bruă Thái, đa lu ih bruă đa Thái brơi prăk ih, đa Yuan Thái đa ƀu brơi prăk ôh. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, ană ƀôn sang ta ñu gir kơ tơlơi mă kiăng hmâo tơlơi hơdip ayŏng adơi met wa. Đa lui sang anŏ, đa lui bơnai, anŭn yơh kâo plơi kâo pơhlăp kơ ayŏng adơi ta, anŭn kâo lĕ sang anŏ kâo, kâo sĭ lŏn kâo dêh, bơnai kâo truh kâo dêh, gih ƀu sĭ lŏn sĭt hmâo, kâo lĕ kơ ñu anŭn. Đa kiăng yơh bơnai rai bơnai, bơnai ƀu khăp, tơlơi mơ̆. Đa lĕ khăp mă kơ pran jua, khăp mă tơlơi pơmĭn ih đa, pô kơ ƀu khăp ôh. Kơ tơlơi krŭ anŭn biă pơmĭn ñu hŏk yơh. Yơh, ih dŏ pơ Thái tăm kơ ñu plư bơnai, ñu sử dụng bơnai yơh. Ñu plư mơ̆ ană ih tăm ñu lĕ tơ anai, tơ anai mă bruă Đà Nẵng, đa mă bruă Bê Sê Kông. Mă ih pă. Lui yơh. Đa pĭ hĭ tian, mơ̆ lĕ kơ lĕ kơi lui yơh, ƀu yơh mơneč pơmĭn anai ayŏng adơi met wa. Anŭn tơlơi anai kâo lĕ tơdah ƀing ta thâo pơmĭn pơñen lăng pơklă ta hmâo rŭng răng ôh met wa. Anai ri. Tơlơi phiăn arăng lui ta, ta hmâo tơlơi dưi dŏ. Čang čê. Ƀu dah ih ƀu dŏ sĭt tui. Anai yơh, ih kiăng krŭ yơh. Ih lĕ kiăng ngă Hồ Chí Minh ih kâo anai sĭt tui pơmĭn ñu. Hồ Chí Minh đưm bơnai ñu lu anăm hiăp tŏ kŏ mơnuih ôh met wa. Ƀu yơh, mơnuih mơ̆ng mèo, người mèo ñu dŏ mơ̆. Hlơi ană ñu người mèo thâo mơ̆. Nông Đức Mạnh. Ană Hồ Chí Minh ih anŭn, ƀu yơh. Ka ƀu lĕ pô pơkŏn dơ̆ng. Anŭn. Tơlơi krŭ hmâo mơ̆n yơh. Yua anŭn tơdah ta tui tuah, tui lăng hăng tơlơi phiăn Yuan pia lịch sử anŭn, kơ ană ƀôn sang ta anŭn laih. Mă mơ̆ng pran jua ta ñu ka ƀu hơđơ̆ng ôh, laih dơ̆ng tơlơi pơmĭn ta ñu ka ƀu kơjăp lơ̆m mơ̆. Ta anăm mă ôh kơ tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng anăm mă ôh kơ tơlơi hil trih, tơlơi anŭn ta ƀu dưi krŭ kơ sam ta kơ. Yua rơnŭk ră anai anŭn ñu krŭ, tơlơi krŭ anŭn ƀu djơ̆ krŭ hăng tơlơi phao kơtuang ôh met wa. Anŭn tơlơi ñu, tơlơi krŭ anŭn lĕ ñu pơkơdơ̆ng. Hăng yua hăng tơlơi pơmĭn anai, yua hăng tơlơi mơneč. Ih ƀuh. Tui kơ bưp ayŏng adơi kơ ƀơi dŏ pơ Thái anai, tăm lĕ gơ̆ rai hlâo pơ Thái anai. Ruai anai plư mơ̆ kơ pơ sang mai ah, đa lĕ đih hăng mơ̆ gơ̆ đa ñu ngă ƀuh yơh. Ƀing an ninh, ñu bình luận ta ñu hiăp rai hăng Facebook ta mơ̆ đa. Đih hăng mơ̆ plư mơ̆ gơ̆ nao pơdih nao pơ anai ñu lĕ. Samơ̆ tơdah ih hmư̆ hĭ tơlơi ñu pơhiăp anŭn lĕ. Hiư̆m pă. Ih mơak pran jua, ih ƀu mơak. Ih ƀu thành công, ih tui nao pơ anăp ôh ayŏng adơi. Samơ̆ bruă anai ñu ai ñu. Ană ai ană, bơnai ai bơnai, amĭ ai amĭ, ama ai ama, ñu bruă ñu ai ñu ta thâo nao pơ anăp đôč yơh. Anŭn kah ih samơ̆ lĕ tui. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta lĕ, anŭn đa lĕ, ôh, kâo anai kâo rơngot kơ sang kâo lah. Anŭn kâo brơi ană kâo dŏ pơ sang. Ƀôdah kâo rơngot kơ bơnai, anŭn sang hmua kâo lah, anŭn kâo bơnai kâo dŏ pơ sang. Anŭn kâo lĕ kơ lĕ ñu anai sa boh. Yơh lĕ kơ lĕ tui ñu. Sang, ñu ƀu thâo djai ôh. Hmua ih kăn thâo djai lơi. Laih dram gơnam ih, čư̆ čan ih ƀu thâo djai ôh. Ih kơ thâo djai. Mơ̆ng ih djai lĕ Ơi Adai mă hĭ bơngăt ih anŭn lĕ ih kiăng ƀuh kơ lĕ lŏn ala ƀing soh, rŏh ƀing soh sat lĕ ih rơbôh ta. Anŭn ñu hiư̆m pă mơ̆t lĕ mơneč, ih khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŭn, ih thâo mă bruă. Hơget ih mă bruă anŭn anai, ih pơdah tơlơi soh ƀing Yuan anai dua. Ih pơdah tơlơi soh ƀing Yuan anai, laih dơ̆ng mă hră čih hră pơit pô kơnưl pô phat kơđi. Rĭm hrơi, rĭm hrơi, rĭm hrơi. Ta či krăp yơh. Tơlơi ngă bruă kơđi čar laih. Ta lĕ jing mơsĕ mơnuih ƀun rin mơ̆n dua. Mơsĕ hăng ta yua anŭn bơnai djai ung. Rơnŭk đưm ih thâo laih, arăng rơwe ñu yua truyền thuyết anŭn. Kơ pơhiăp Yuan, truyền thuyết anŭn, tơlơi Jrai lĕ akhan. Anŭn sa čô anŭn pô rin ƀun pơmă yua ung djai. Pô mơtao anŭn lĕ anŭn pô phat kơđi anŭn, mơtao khua prŏng ñu. Hmâo prăk kah ñu ngă brơi. Lơi ƀing hmâo prăk ƀiă anai ƀu ngă, hmâo prăk lu kah ñu phat brơi kơđi. Anŭn sa hrơi ñu ngă, ñu ƀu thâo nao ngă tah. Ñu či nao lĕ ƀu hmâo prăk. Ñu nao yơh. Ƀiă nao, ƀiă nao yơh. Anai sa čô pô mơtao pô phat kơđi anai ñu lĕ. Ƀuh. Pô anai ƀun rin anai, sa kăk tơhmâo, tơhmâo sa sen, sa la kơ tơhmâo lĕ mơ̆. Tơdah kâo ƀu nao pơkra brơi kơđi ñu anai lĕ. Gleh yơh, ñu rơbrŭng kâo, kâo sơpĕt. Sang anŏ kâo. Laih dơ̆ng, sơpĕt đih mơ̆t mlam ñu rơbrŭng kâo phat kơđi brơi kơ ñu wĕ. Ta ƀu pha ria ôh mĕt wa. Khŏm nao, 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 tơ ƀing ta ƀu nao, ƀing ta phat kơđi brơi. Yua hơget lĕ, ta ƀu hmâo prăk mah ôh. Anŭn ta nao hăng drơi jăn, ta nao hăng tơlơi rơkâo, nao hăng tơlơi pơdah. Kơ tơlơi ƀing phung Yuan. Ñu anăm ñu phat kơđi kơ ta. Ñu phat kơđi yua ta ƀu hmâo prăk, ñu phat kơđi yua kơ tơnap tap. Ñu phat kơđi lĕ yua kơ ta ƀun rin. Mĕt wa. Ta nao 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 pơ ñu anŭn. Ñu phat kơđi kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh anŭn mơ̆ tơlơi hơdip mơ̆ ƀôn sang. Đang kơma ta. Ta lĕ anŭn ƀuh, ta ƀu hmâo tơlơi tui ôh leh. Yuan, pơ Mi dih Yuan mơ̆n lu. Pơ anŭn, Thái Lan Yuan mơ̆n lu. Djăp anih lĕ hmâo Yuan, Yuan sel lĕ kơ. Anai lĕ ƀu djơ̆ ta krŭ yua kơ Yuan lu ôh mĕt wa. Ană plơi pla ƀôn sang. Ta nao hăng tơlơi gêh găl. Tơdah ih nao sua lŏn Hà Nội ñu dih. Tơdah ih nao mă lŏn Trung Quốc ñu dih. Ih kiăng mơnuih lu, kơt ih kiăng mơnuih lu, ih kiăng nao blah ñu ayŏng adơi. Anŭn kơ ih hmâo tơlơi tui. Anai yơh. Anŭn. Pơ ră anai arăng nao hăng tơlơi gêh găl. Kơt Yuan pia ñu iâu nhân quyền. Nhân quyền, quyền ta pô, kơt arăng kiăng pia ñu iâu bản địa. Ta lĕ kơt či lĕ pô lŏn, pô lŏn. Yua anŭn ta mă pô. Hơnai ih thâo mơ̆? Hơnai ih yua nhân quyền, nhân quyền mơ̆ ñu Yuan. Ƀơi ih thâo, ih thâo ñu sắp đặt nhân quyền, ñu iâu anŭn nhân quyền ñu pô không được can thiệp chuyện nội bộ riêng tư kơ ñu yơh. Ih ƀuh yơh, nhân quyền ñu anŭn. Ñu can thiệp ƀu brơi, ƀu ih nao kơ tơlơi nhân quyền ôh. Ñu lợi dụng nhân quyền anŭn mơ̆n. Việt Nam mơi ñu tự do nhân quyền lĕ quyền mơi pô anai dih ñu lĕ. Samơ̆ hlơi can thiệp chuyện nội bộ kơ mơi, mơi ñu soh tơlơi phiăn quốc tế mơi. Hơnai hiư̆m pă, ta nao mă kơ nhân quyền. Nhân quyền chỉ một ñu ñu đôč, ih nao anŭn đôč. Mơ̆ng anai ih nao lĕ nao ñu người dân bản địa. Bản địa mơ̆ng ƀai, rơnŭk ƀai. Truyền thống, arăng pơdah ta lịch sử. Ta nao anŭn, yua anŭn ñu ƀu thâo đôč. Anŭn ră anai lu, ñu hiam plư. Ñu hiam thưr, kơ ană ƀôn sang ta kiăng mŭt tui tơ ñu. Kơt ñu plư, ñu tui kơ mơi dŏ pơ Thái anai ñu plư hơnai ih thâo mơ̆. Đi cộng sản hơnai ih thâo pơ đại sứ pơ čar Thái anai. Ƀing sinh viên ñu. Ayŏng adơi mơi ƀuh yơh. Ñu brơi hyu mă anăn mơ̆, hyu mă ƀă anăn ñu người ñu iâu tị nạn. Người Việt Nam tị nạn tại Thái Lan. Ñu čih anăn yơh, tơm thun tha 60 thun, ñu brơi prăk ñu lĕ. Anŭn pơ kơ ñu, ñu iâu anŭn sinh viên anŭn, ñu iâu ñu anŭn, Thái Việt, sem gru ñu hmâo, ñu iâu anŭn klah hlâo kơ anŭn, sem gru Thái, klah sem gru kơ Việt Nam. Ñu iâu sinh viên ñu, ví dụ. Samơ̆ prăk ta trŏ prăk mơ̆ng đại sứ. Đại sứ pơ dŏ anih čar Thái Lan. Leh dơ̆ng liên kết hăng ƀu anih lăm čar Việt Nam. Ñu djru mơ̆ ñu ngă. Kơt ñu ngă anŭn. Ñu ngă djơ̆ ñu kiăng prai, ñu kiăng pơdjai hmâo. Anŭn ayŏng adơi ta đing, đa lĕ huĭ ơi. Kơ ñu arăng rơmă, ƀu mă ôh. Kơnuk kơna Yuan, ñu hmâo tơlơi mơneč mĕt wa. Ƀu djơ̆ mă ča ôh, tơdah ñu mă ča ñu soh tơlơi phiăn quốc tế. Ih ƀuh Trần Duy Nhất anai, hơnai rơka abih arăng tŭ kiên hơnai. Arăng tŭ kiên arăng lĕ čar Thái anai ƀuh yơh. Ñu ƀu khĭn mă tơdah ñu mă, ñu mă, ih rơngiă, ih jing mơnuih. Pô đuaĭ kơdŏp laih Yuan pia anŭn UN tŭ ư ih sa čô mơnuih. Lĕ anăn tơdah. Kơnuk kơna tơjuă. Tơdah ñu mă mơnuih tơ mơi mơsĕ mơi dŏ anai hăng hal anai lĕ. Ñu mă anai ñu ƀing mơnuih čar Thái anai ƀuh tơm. Jing ñu soh tơlơi phiăn. Leh dơ̆ng, thế giới lên án, lập tức ƀing Việt Minh, ƀing čar Thái anai ta tố cáo tơ ñu. Mă tơlơi soh tơ ñu, lĕ plư tơ ñu. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai hmâo mơ̆ ñu. Yua dah lu mơnuih ta lĕ, đa lĕ ƀuh kơ anŭn huĭ lah mă gơnam brơi Yuan, Yuan brơi, ƀuh gơnam ƀơ̆ng anai dih. Hlâo abih bang bruă anŭn. Ta sem lăng hlâo. Leh dơ̆ng abih bang bruă ta khŏm pơñen. Hlâo ta kiăng ruai, hlâo ta kiăng ƀuah, kơ̆t abih bang. Ñu ngă ta lĕ, ih dŏ tơlơi tơnap kơ̆t, ñu brơi ih kơ mă. Khă dah ayŏng adơi dŏ lŏn čar Việt Nam kơ kaĭ. Ñu brơi prăk, ih mă prăk. Brơi ƀañ, brơi dram gơnam ih kơ mă, ƀuh yơh. Ñu ƀu ăn thua ñu čem ih 1 tỷ, 2 tỷ anai, ih thâo mơ̆ lŏn ih, rơma boh kual Tây Nguyên ñu hă ai dŏ. Ñu čem ih mă, ih lĕ ih mă đom nư đa ayŏng adơi đa lĕ kơ đom nư là 100 triệu. Đa 1 tỷ, đa 2 tỷ. Ƀiă ih đom nư ñu anŭn ayŏng adơi. Prăk ƀu djơ̆ ih mă prăk mơ̆ng Hà Nội ñu dih ôh ih đom nư ñu. Prăk anŭn lĕ prăk kơ ñu sĭ lŏn tâo. Ñu sĭ plơi pla ƀôn sang ta pô, prăk ñu brơi ta mă ta đom nư ñu anŭn. Ñu mă pơtâo ta mơ̆ ñu sĭ ƀuh yơh, ñu brơi kơ ta ta mơ̆n. Ñu mă kơyâo ta ñu sĭ, mă meh ta ñu sĭ. Mă lu yơh mơ̆ng lŏn ala tơpơngư ta dih. Ñu sĭ ƀuh yơh. Pơ čri ta mơ̆ng đưm dih ta ka thâo, hasar boh pơtâo ta ka thâo sĭ lĕ. Ƀuh yơh. Yua anai ñu dŏ kơ ta, ta lŏ huĭ ta đom nư, ta mơ̆ đom nư ñu. Jring jrê đe pơhnar ta mơ̆ đom nư, sa ta lŏ kơ ƀing Yuan. Yuan ñu đom nư ta. Ih thâo Yuan đom nư. Yuan đom nư ñu ƀơ̆ng ngăn ta dơi, dơi ñu tla kơ lĕ. Kơyâo ñu thâo ñu tla kơ lĕ. Ñu tla kơ lĕ. Ñu tăp kơ lĕ kơyâo. Boh pơtâo, hăng mơnuih djai, ñu tla. Mơ̆ng anŭn ñu thâo, pơđa kơ mơ̆ng anŭn ñu, tơlơi. Ñu phải bồi, Yuan pia pơhiăp Yuan ñu phải bồi thường gấp đôi. Pơtao ih lăm sa boh ñu dua, lăm mơnuih ih djai sô sa čô. Ñu bồi thường lĕ pă. Ka ƀu lĕ ñu triệt sản kơ ană ƀôn sang ta dŏ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng lên án kơ ñu thế giới anai, tar ƀar anih. Anŭn mông anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi, mông mơnit mông kâo kiăng pơdah kơ tơlơi rơwe, kơ tơlơi hơdip tơlơi pơmĭn kơ ană ƀôn sang, ƀing ih anăm rŭng răng kơ đom mơnuih. Đom mơnuih ƀu djơ̆ prăk kơ ñu pô. Prăk lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô. Kâo yua kơ hmâo đom mơnuih lu, ta kơ hmâo đom mơnuih lu, kâo kiăng kâo pô, kâo hmâo mă prăk ñu, ñu brơi kâo 2 tỷ, anăm kâo kiăng. Kâo mă 2 tỷ kâo ƀơ̆ng pĕt, ƀơ̆ng pĕt anăm yơh. Kâo kiăng.